Osmomoza ukhuhlwa abelungu ngesende legoli elipink isende isibinda naso lwamfana thina sikwazi ukubona intombi thina itshela ukuthi iyitshitshi siyakwazi ukuyibona ayilona itshitshi sikwazi ukubona umuntu osifazane ongayiphethe ingane ethena akazazali sikutshele thina ukuthi wakwazala wena so thina siyakwazi ukubona uyindoda mangabe ukuthi uyadliwa phela abantu besifazane umuntu osifazane elala nomuntu osilisa uyakhulelwa indoda mayilala nomuntu esisayikhulelwa ifutheka isisu ibisi bapheli avela belula umuntu ehamba elule abelula namaphosha akhe nama-V-class akhe sikubona ukuthi hayi izulu liqala lishaye phansi bese liyakhuphuka alehli phezulu so musani kusithomela nge-wealth the bending over wealth thina siyafukuza thina every cent esiyi-onayo we are very proud of it very very proud every child esinayo we are loving it because savele sathi siqala nje saqala ngokuthanda izingane zethu we've never encouraged abortion kumuntu engithandana naye I've never encouraged into wrong kumuntu akekho umuntu engimthengela ama morning after mina so yehlisana umoya bafana bami mina ngangikhuluma nezinsizwa lapha nina nizona izinsizwa aningene lapha ngangikhuluma ngomaskandi ngangingakhulumi ngani angazi ukuthi yini leni nidonse nje nesanishesha kangaka nigijima nisa kangaka azongaphumi lama album enifuna